He, nyob zoo os. Me Eej, yog tias koj pom kuv no ces hnub no tij nyab thiab tij laug nkawd los zov me tub ces kuv tuaj hlais nplej lawm os Eej. Kuv tuaj hlais nplej lawm es xws li uas ntawm kuv ib sab no rau pem ces cov uas ib co ua ntej es kuv muab yees rau ntawm no tso ib tsoom phooj ywg nrog wb saib ua ke os. Txawm hais tias koj mus ua hauj lwm deb deb lawm los txhua kuv es kuv tseem ua na Eej na. Yog tias koj pom kuv lawm ces los hais pab txhawb nqa kuv thiab los hais nyob zoo rau kuv thiab na. Es kub kub ces kuv ho los so ntawm cov qab ntoo no, kuv los so ntawm cov qab ntoo no es kuv qhia rau koj paub tias nrad ces kuv twb ua nrad tuaj lawm na. Kuv twb ua nrad tuaj lawm ces sim no kub kub ces kuv ho nkees nkees lawm ces kuv ho los so ces kuv ho nyob ntawm cov qab ntoo no. Kuv ho los nrog peb ib tsoom phooj ywg hauv YouTube tham ua ke thiab los nrog koj tham ua ke na Eej na. Yog tias koj pom kuv lawm ces koj los pab txhawb nqa kuv thiab. Txawm hais tias koj mus deb deb lawm los tseem tshuav kuv, kuv tseem yuav tuaj ua me ntsis tej no na. Kuv ua kom muab tag mus tsev es kuv mam tso siab nyob no na. Yog hais tias muaj koj ces koj los pab ua, koj los pab nrog kuv hlais thiab koj los nrog kuv ua ces twb tsis ntev twb tag lawm na. Tab sis mas koj ho mus ua hauj lwm deb deb ces koj ho los tsis tau ces kuv mus ua lawm es qhia rau koj ua txiv li ntawd na, ib tsoom phooj ywg na. Xws li uas kuv tus txiv twb mus ua hauj lwm deb deb rau puag nram Hwj Iab lawm na, ces ho tshuav kuv ces kuv ib leeg ho tuaj ua nplej xwb os. Kuv ho ib leeg ho tuaj ua nplej ces kuv ho los so na. Tshav tshav ntuj ces yus nyob tsev ces tsis luaj twg, yus mus ua teb li no tsis muaj tus txiv pab yus thiab ces yus kuj nyuaj nyuaj siab thiab kho kho siab na. Tab sis li cas los xwb peem os, nws mus khwv lub nyiaj lub txiaj xwb ces yus ho nyob tsev los yus ho ua siab dawb siab zoo thiab yus ho ua lub siab ncaj thiab lub siab ntev rau nws na. Ib tsoom phooj ywg ces nej ho xav li kuv xav thiab los nej tsis xav os? Kuv xav tias yog txuas txij uas nws twb tso yus nyob tsev nws mus khwv lawm ces nws yeej hlub hlub yus kawg na. Nws yeej hlub hlub yus kawg ces nws kuj tsis tso yus ntshai luas noj luas hnav li na. Ces ib txheeb nyiaj los nws yeej mus khwv rau yus yoom tas li xwb os. Xyov nej cov txiv li cas ho, kuv tus txiv mas hlub kuv tshaj plaws na. Kuv tus txiv hlub kuv tshaj plaws heev os. Ces yog hais tias nws tsis nyob lawm xwb na, yog hais tias nws nyob no ces tej liaj tej teb no ces yog hais tias ntau ntau no ces wb ob leeg mam li tuaj, ho yog tias tsawg tsawg xwb ces nws yeej ib leeg tuaj xwb na, nws ua kiag tas ces nws ev kiag thauj kiag los tsev xwb na. Ces yus ho ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev lawm xwb na. Ces kuv tus Eej ces ho hlub hlub kuv thiab os, tab sis mas yog no nws ho mus ua hauj lwm lawm ces tshuav kuv ib leeg ces kuv ho tuaj ua na. Ces hnub no kuv ho ua daim video no rau ib tsoom phooj ywg tau paub thiab ib tsoom phooj ywg nrog kuv noog ua ke os. Ces kuv ho muab xa mus rau kuv tus txiv thiab kuv tus Eej thiab na. Ces kuv ho zov zov me tub ces hnub no kuv ho rov tuaj ua nplej os. Ces kuv ho rov tuaj ua nplej ces ntshe tsaus ntuj kuv mam li ua nuav rau pem tas na. Ces ib tsoom phooj ywg caum caum kuv mus thiab na. Txawm tias kuv ho muab yees tsis zoo los ib tsoom phooj ywg ho zam txim thiab. Es kuv tsuas los ntsib peb li no xwb es thov kom sawv daws nyob zoo na. Es cov uas pab pab txhawb nqa kuv, thov kom nej nyob muaj dag muaj zog thiab tsis tas li ntawd xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, thov kom ib tsoom phooj ywg noj qab nyob zoo thiab noj peb caug los nyob kaj nyob zoo na. Es peb mam li sib ntsib dua.